Díomh, is mis sé íorní Kiely. Agus is mis Daire and Eimear, agus imar pelle sin leis an fearn Kirky. In óh be bí cleachtadh conas breith ar an Liathróid. Is leid éis seo chun kick amach a bhuacant nó chun pas aimsiú. Chun é seo dhéanamh cur W le do lábha chun smacht cleachtadh ar an Liathróid. Tásún ús breith ar an Liathróid agus tú I mór de léima, an sin teang an Liathróid sios isteach sa bhullog chun é a chosint. Sa dul seo beidh fortna ag tastáilúis agus scáil Liathróid. Beidh duine ag bháin ag duineh kick ord agus an duine eile ag duineh kick íseal. Bí cinnte go bhfuil an grain ceartgrimh ar an Liathróid. An sin is féidir libh a bhalacht a dhéanamh. So ar dúis tá cumann an Liathróid a kick sús in air, chuig Daire agus tá Daire chun an Liathróid a cheolacúm ar an úlár agus an sin deile míad a bhalacht. 1, 2, 3 kick. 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 Anis tá míad chun a bhalacht a dhéanamh. One, two, three. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tásúla gom go bhfuil sibh tanamh as an drill, bí cleachtadh sa bhaile agus go n-éirí libh.